Di hutan musim gugur yang sunyi, Luma, seekor burung kecil, bertengger sendirian di dahan pohon yang hampir gundul, dikelilingi oleh tarian daun-daun yang jatuh. Angin sepoi-sepoi membawa bisikan kesepian melalui cabang-cabang telanjang, menggarisbawahi kerentanan Luma di tengah kesunyian. Tidak ada suara kicau burung lain yang memecah kesunyian. Hanya bisikan daun-daun yang berjatuhan yang menggarisbawahi isolasi Luma di dunia yang sepi ini.